Bienvenidos a más mi canal. Yo soy Excel, estoy muy contenta de tenerte aquí. Bueno, hoy les voy a grabar mezclando mi colección de slime parte 2 porque también les voy a pedir perdón porque en la primera parte se me cortó la cámara por completo, entonces les quería perdón por eso, pero bueno, vamos a seguir grabando, así que déjenme acomodar la cámara. Bueno, ya está, perdón por lo que hay acá atrás, se me suena ropa. Bueno, perdón por el sonido, es que se está calentando algo. Bueno, lo voy a seguir mezclando aquí. Esto ya no lo voy a mezclar porque, como saben, ya los mezclé en la primera parte. Bueno, vamos a por el primero. Bueno, aquí está. Este es el primero. Chicos, miren, estos slimes son los que no voy a mezclar porque... estos slimes son los que no voy a mezclar porque ya los mezclé en la primera parte, perdón, en la primera parte, así que vamos a empezar con este, que es un botecito de pegamento. Miren. Creo que este no va a mezclar en la primera parte. Si mezclo algunos, me dicen ahí abajito en los comentarios, porque la verdad es que a veces se me va la cabeza. Bueno, vamos a mezclar un poquito. Ah, por cierto, no los voy a mezclar todos, voy a mezclar cachitos de cada uno. Bueno, ya hice ahí slime. Oh, me encanta. Bueno, vamos con el siguiente. Bueno chicos, les quería decir que aquí ya lo sé. No sé si les dije, pero bueno, vamos con el siguiente. Aquí está. Bueno, es este. Me encanta este. Aunque no tiene un color muy bonito, pero igual está estirable. Un poquito, no voy a decir que es el más estirable del mundo porque no lo es. Voy a echar un cacho. Bueno, vamos con el siguiente. Bueno, aquí está. Es esta. Pues aquí está el otro. Tiene varios slime. Esta también se va a mostrar en mi colección de slime. Nada más que los de aquí ya no los tengo. Bueno, vamos a empezar con este que es crunchy. Y la verdad tenía mucho. Bueno, vamos a echar. Vamos a ir por este rojito, que la verdad estira mucho. Pero pues, bueno, vamos a echar un cacho. Uy. Bueno, vamos con el... Oh, en serio, chicos, este ya no se estira casi, pero bueno. No voy a hacer trampas y voy a echar los que no se estiren. Bueno, ya lo sé. Ahora vamos a ir con este, que tampoco se estira mucho, pero está bonito. Bueno, vamos a echar un cacho. Bueno. Este slime me encanta, es transparente. Vamos a echarlo un poquito. Bueno, vamos con el siguiente. Bueno, aquí está. Es este verde. Que este se los he gustado en muchos videos. Bueno. Lo que me encanta de este slime es esto. Miren, me encanta. Ah, es que tapo. Me encanta que hace eso. Es súper bonito. Si ven eso es porque es una amarilla que ahorita me voy a comer. Bueno. Vamos a echar un cacho. Miren, aquí está. La verdad ya mezclé muchos. Los que no mezclé en la primera parte. No sé si este lo mezclé en la primera parte. Bueno, vamos con el siguiente. Bueno, aquí está. Ay, este. Este no. Creo que este sí. Ah, no, este no lo voy a mezclar porque ya lo mezclé en la primera parte. Entonces, es que en mi primera parte sí mezclé varios. Pero bueno, vamos con el siguiente.